Oh, to tangte, aphrangsi News Fast channel kelang arat do-an aphan suri suri kardom pajirlo. Tangte nangtum thekpon longlo je kedamtang arni pen nangchesongbom vangbom pen pini lethot sitame dak keche kebe arong arlo mate dak Borbil lapen Rongkut, ho, Dengkimo Pump Center, Dengkimo Pump pen nangchesongbom vangbomsi non dak Kalibari adunghet mate la Uttar Borbil la keche kebe aso atum kachepangtangnei labangso arong alongsi non dolo, lasi laso kachesong aputhak ladak pini dak penang an dak asong chipupe, dhorom chipupe, pin pensi Karbi tangte Karbi pusi alangtum dak nangbarlo, lasi alanglitum pen le pini labangso kachesong alamthe aputhak chiniponji aphansi itum bor. Karbi tangte Karbi pu khei, Karbi chepangtang, Karbi angthek pu chetong pini ason ilitum chetong ke ning arongpiklo. Lasi neli labangso media through pen kaningjeji abang ke Bengali samaj atum lapu-ansi ilitum along nangdodun chotsi lapu-an nangkachepangtang. Ilitum Karbi akhei aphan nanglangplot. A-council ahem puta ilitum a-Karbi atum. Tangte kopi pusi la Bengali samaj a-president secretary aphan lapu-an tere sekretelo. Labangsi mainly neli kejong kangtunglo. Ladak nangdodun chot akeche kebe aso aphansi ilitum apor keme kipi adim keme kepek abang ke. Mentune ta Karbi arat pen ke nelitum chedonde lapen kroi thekthe pusi neli media thengno pen jongdundaklo. Lapen kopine khei aphan, Karbi akhei aphan longle phelang jok nangjipo along pen komane aphan kekok kangnang pen chenglok keberji kabor-i abang ke mentune ta Karbi akhei ke aphi chiruire lapen pherere pusi nelitum ahin pen jongpondaklo lake. Amei along nelitum maximum 300 plus amotor kachejeng. Laso adim along abang ke jasemet pet nelitum ladak abang ke komane asong, komane aparty lason chipupe pin pensi pini labangso ka-organize lo. Lapen aphrangsi neli akiro pi ingtung je Karbi Anglong a-DC ma'am Nirula Phangchopi akehaipi aphan, alangliphan sitame akiro pi ingtung jasemet pet labangso rally kedamji aphan nelitum aphan permission nangkipi apot alangliphan ta ning aklong pen ning chingduklo. Jasemet pet pini labangso amei kedengpon lake non la chot kali, ये तो बस शुरुआत है, अभी पिक्चर बहुत चीज़ होने वाला है। Labang ke dak kedo atum lapen Karbi Anglong arat atum sitame chini nangji, labang ke non abang ke lake netum just trailer cholang. A-picture mate a-film abang ke non kevangjilang arnisi ke-onglang. Lapen abang ke isi pen jongsi langdam pulo tangte law and order atum aphan sitame nelitum abang choningrilo. Laso kechoningri ateng pen alanglitum klemponpo pusi ning kethe do, jongsi alanglitum keklemponji aphan jongsi kekam chejorponpe pulo tangte kevangjilang arni abang ke law and order pen sitame kopine nelitum angbong sitame kedengponji a-step pen sitame kachesikpon abang dokokpo. Athe pi apotlo ma pulo tangte alanglitum bang kethom aphan ke nelitum FIR kipidam ke pini pen jongsi langdam pulo tangte 1 week parelo. Sitame pini arni an sitame ingsamri si dolang. Lasi laso adim along law and order atum aphan kipu kangtung abang ke lalo. Ilitum tribal aso aphan jongsi pini penap jongsi komatne lason kam chiningje pen ka-mistake jongsi dokoklo pulo tangte ahem damsi arrest damji alangliphan. Sitame pini alanglitum Bengali Samaj mate Bengali Student Federation alanglitum kechepahempupon bang kethom amonit atum kaningjepon abang ke pini arni alanglitum ke-arrest ke aphi alamlo. Pini arni law and order pen sitame ilitum alamthe arjulonglelang. Thangnat ta. Ta non het jong ilitum longle phelang cheraikom nangji pu amen pen alangli dode sangse inut asong japo aphan abang ke alangliphan abang ke ahem damsi ke-arrest dam. Lasi law and order atum ta chini nangji, kevangjilang arni jongsi lason kopine one sided akam jongsi keklem jongsi dothon-kok pulo tangte lake Karbi Anglong arat chechakche. Lapen abang ke pini lake ladak atum aphan pachinilo, ladak arat atum aphan sitame pachinilo, lake suruwat cholang, lake kechenglang, kevangjilang arni abang ke ivi iphik ipran kedamji aphan sitame lake anuttin ta kachesik dolo. Non la 300 plus chot a-bike si netum pini chejeng chot. Kevangjilang arni laso atovar along chejeng un-edet angdeng an sitame netum keklemji aphan sitame kachesik do lalo. Okay. Lake komane hamphang asong, komane XYZ aphan alam kali. Lake Karbi akhei mate Karbi atum aman apeng do. Lasi labang kethom aphan prapjin pen law and order atum jongsi cheparidengponpe pulo tangte kedamtang FIR kipi arni sitame nanglitum theklonglo. Haladak a-gate pen kachingbai. Penang an atum ke haladak a-commando atum ke kekrep pini ni sitame dolo. Lasi non abang ke Karbi atum ke aphrang a-Karbi kalilo. Non abang ke a-blood along amatsi movement kachesong a-blood si dolo. Si kithi kireng aphan abang ke lake kaphere akenangsot avelo. Lasi non sitame law and order atum jongsi labang kethom aphan cheparidengpon daprangpre pulo tangte Karbi Anglong arat halaso arni abang ke kethurji aphan itum khang un-edetji. Komane kethan abang, komane ke dukan do pusi arjulong, laso aputhak nangli bilo. Lake jasemet pet ilitum jongsi langdam pulo tangte alanglitum ke local kali. Latum ke haladak konane outsider pen kevangsi pini ladak bhason nangkipi. Itum Karbi atum ta jongsi Nagaon Hojai dam pen jongsi lapuson abhason jongsi kipidam pulo tangte laso amonit hem chili ma chilile ma, halaso alam ta dolang. Lasi lake kevangjilang arnisi pamu pen ili pulo, lake suruwat cholang, kevangjilang arnisi ilitum thekponlongpo lalo.